Bismillahirrahmanirrahim. Wasalalan takon sapa Ibnu Sur bin Nabi kelawan Nabi. Umar aman saing wong. Yakti halitu meka sapa man bil wahyi kelan wahyu. Minal malaikati sanging malaikat. Maqala nuli jawab sapa Nabi Jibrilu ayati tumeka sapa Jibril. Maqala nuli matur sapa Ibnu Sur wa utawi Jibril iku aduna musuh kita. Jibril dianggap sebagai musuh. Jadi Ibnu Sur bertanya kepada Nabi atau sahabat Umar bahwa tentang orang yang datang membawa wahyu dari malaikat. Siapa itu ya Rasul? Jibril. Dijawab oleh Nabi. Ibnu Sur berkata, loh, Jibril itu kan musuh kita. Yakti kang tumeka sapa Jibril bil adzab kelan go azab. Walau kana lan lamun ana sapa man iku Mikail, malaikat Mikail laman nama yakti aman sapa kita. Liana karo sak temene Mikail iku yakti tumeka sapa Mikail bil hasabi kelawan nggawa kemakmuran. Wassalami lan kedamaian. Membeda-bedakan malaikat. Kalau yang datang Jibril itu membawa bencana, tapi kalau yang memberi wahyu itu adalah Mikail, kita aman Nabi, karena Mikail dikenal dengan membawa kemakmuran ya, malaikat pembagi rezeki dan hujan ya, kan? Panuzila nuli diturunke apa ayat Bismillahirrahmanirrahim. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idznillah musaddiqan lima baina yadayhi wa hudan wa busyara lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikala fa inna wa'dul lil kafirin. Kul dawa sapa sira Muhammad lahum maring kafirin to Yahudi kena. Man tawi sapa wonge iku kana ana sapa man iku aduan musuhi li Jibril maring Jibril falyamut mongko becik mati sapa man ghaidon hale serik kelawan Jibril. Barang siapa memusuhi Jibril maka dia akan mati dengan membawa kebencian kepada Jibril ya, karena malaikat Jibril pemberi wahyu, pembawa wahyu. Faina mongko sak temene Jibril iku nazzala nurunake sapa Jibril hu ing ai Al-Qur'ana tegese ing Al-Qur'an ala qalbika ing atase ati sira biiznillah iklan izine Allah ai bi amrillah tegese kelawan perintahe Allah. Karena Jibril itu yang membawa wahyu kepadamu wahai Muhammad atas perintah Allah. Kenapa dimusuhi? Musaddiqan halim benerke lima maring kitab baina yadai kang ing dalem antarane ngarepe Al-Qur'an aikop lahu tegese sadurunge Al-Qur'an minal kutubi saking pira-pira kitab. Malaikat Jibril itu tugasnya menyampaikan wahyu kitab-kitab atau wahyu dari Allah kepada
utusan-utusan Allah, termasuk kepada nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad. Wa Zabur, Taurat, Injil, ya, yang menyampaikan semuanya itu adalah malaikat Jibril. Jadi anggapan orang Yahudi itu salah, anggapan orang kafir itu salah. Sing membawa wahyu Jibril wacana ini keliru, sah. Wadanan hale pituduh minal dolalati saing kesasar, tersesat. Wa busrolan hale dadi bebungah, gawa bebungah bil jannati kelawan swarga lil mukminina maring wong mukmin kabeh. Iki jangan salah paham. Iki biyen dulu itu orang salah paham tentang malaikat Jibril, menganggap bahwa malaikat Jibril adalah malaikat pembawa bencana. Maka diluruskan oleh Al-Qur'an. Mantoi sapa wong iku kana ana soman iku aduan musuhi lillahi maring Allah wa malaikati lan malaikat Allah wa rusulilan para utusane Allah wa Jibril lan Jibril bikasril jimi kelan diwaca kasroe huruf jim Jibril wa fathiha lan fatahe jim Jabril kena bila hamzin kelan tanpa hamzah wa bilan kelawan hamzah biyain kelawan ya wa dunia lan tanpa ya Jabril ya. Wa Mikail Mikail atfu niku atof alal malaikati ngatasi lafat al malaikah min atfil khosi saking ngatofke lafat khos alal ami ngatasi lafat am. Jadi malaikat ini kan umum, Jibril, Mikail ini lafat khusus. Wa fi qiraati Mikaila lan ing dalem bacaane lafat Mikail bihamzin kelawan hamzah Mikail wa ya'in lan ya. Wa fi ukhra lan dalem bacaan liya bila ya'in lan tanpa ya. Mikail ana Mikail. Fa inna wa maka satemene Allah iku adun musuhi lil kafirina mare wong kafir kabeh. Angkoa ngenggonake apa hu ing kafirin apa mau kiun panggonan lahum kedue kafirin bayanan krana nerangke li halihim maring tingkae atau watai kafirin ya. Maka dipertegas lagi oleh Allah siapa yang memusuhi Allah, para malaikat dan utusan-utusan Allah, termasuk di sini ada tambahan Jibril, Mikail, maka sesungguhnya Allah adalah musuh mereka, musuh orang-orang yang memusuhi para malaikat dan rasulnya. Makanya umat Islam di antara rukun imannya adalah percaya dengan para malaikat Allah yang jumlahnya wajib diketahui ada 10. Semua malaikat menjalankan tugas Allah, perintah Allah tanpa menentang, gitu. Jadi wa yaf'aluna ma yu'marun, mereka la ya'sunallaha ma amaru wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat itu tugasnya melaksanakan perintah Allah dan tidak pernah membangkang. Kenapa? Karena malaikat itu punya akal, tidak punya nafsu. Malaikat punya akal, punya nafsu, ya. Makanya wajar saja malaikat itu makhluk yang suci, gitu, maksum, terjaga dari dosa karena tidak punya nafsu. Lah manusia punya nafsu, punya akal. Nah, ini makanya manusia itu menjadi makhluk yang unik, punya akal, punya nafsu, gitu.
Ini pertentangan. Dua hal ini ketika bisa di-manage, diatur, dikelola dengan baik, maka manusia itu berpotensi menjadi makhluk yang mulia, ya, punya akal, kecenderungannya untuk menjadi orang baik, punya nafsu yang menarik kepada perbuatan buruk. Lagi kalau bisa mengendalikan nafsunya, maka menjadi makhluk yang mulia. Maka sampai malaikat itu loh iri dengan manusia, gitu. Ini tugasnya berat. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad anzalna ilaika ayatin bayyinat wa ma yakfuru biha illal fasiqun. Walaqad anzalna lan hale temen wis nurunake sapa kita ilaika maring sira ya Muhammad Muhammad ayatin ing pira-pira ayat bayyinatin kang jelas ay wadhihatin tegese kang jelas. Halun iku hal, lafat walaqad anzalna iku menjadi hal, raddun iku nolak liqauli Ibnu Sur maring dawe Ibnu Sur, ngendikan Ibnu Sur ya iku apa ya nabi ya mau dhuwur mau macita ora nekani sapa sira na ing kita bisain kelawan suwi-suwi. Jadi firman ini asbabun nuzulnya itu, ayat ini asbabun nuzulnya adalah ketika Ibnu Sur bertanya kepada Nabi tentang orang makhluk yang menurunkan wahyu. Dijawab oleh Nabi, oleh Quran, itu adalah Jibril. Dan Jibril itu siapa? Anggapan Ibnu Sur dan orang-orang kafir bahwa Jibril adalah malaikat pembawa bencana, tapi dipertegas dalam rangka untuk menolak anggapan buruk orang-orang tersebut tentang malaikat Jibril. Maka diturunkan wahyu ini, ya. Wa ma yakfuru lan ora kafir dia kelawan ayatin bayyinat illal fasikuna kejaba sapa wong fasik kabeh. Kalau menurut mengikut manut dengan Rasulullah Muhammad dengan apa yang diturunkan dalam Al-Quran, tentu mereka tidak akan membantah bahwa Jibril, malaikat Jibril adalah malaikat pembawa wahyu. Kafaru ono alif iku ya, hamzah ya. Akafaru apa padha kafir sapa fasikun biha kelawan bayyinat. Wa kullama ahadu adan nabadahu fariqum minhum. Diki bal aktsaruhum la yu'minun. Wa kullama tulan semongsone janji sapa kafirin kena ya. Allah ahdan ing janji alal iman ing atas iman bin nabi kelawan nabi in kharaja lamun metu sapa nabi au an nabi utawa ing nabi Allah yu'awinu yen ora bantu sapa kafirin ala ing atase nabi al musyrikina wong musyrik kabeh nabada mongko nulayani hu ahdan toroha tegese nulayani hu ing ahdan sapa farikun golongan minhum sangging Yahudi kena ya. Binaklihi lawan tentang
nabi. Jawab ulama utawi jawab ulama iku jawab ulama, nabadau iku jawab ulama. Wa utawi jawab ulama iku mahalul istifhami manggon istifham alingkar kang bangsa ingkar ya. Jadi orang-orang awakullama ahadu ahdan, apakah mereka setelah berjanji kepada Allah untuk beriman kepada Nabi karena mereka sudah mendapat kabar gitu. Tetapi ternyata sebagian di antara mereka itu mengingkari. Jare kowe biyen meh kondo, ketika nanti ada nabi baru akan iman, percaya, mengikuti, mendukung, tapi faktanya malah menentang. Bal lil intikal iku krana pindah atau intikal, pindah kalimat. Aksarum tawi akeh Yahudi kono. Iku la yu'minuna ora padha iman kabeh. Walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqul lima ma'hum nabadha fariqum minal ladzina utul kitab. Walamma ja'alan alikan itu meka hum ing Yahudi to farikun mukna sapa rasulun utusan min indillahi sangersane Allah Muhammadun ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam musaddiqun kang benerake lima maring perkara mahum kang sartane farikun nabadha mongko nulayani sapa farikun kelompok atau golongan minal ladzina sang wong akeh utu kang diparingi sapa ladzina alkitab ing kitab wa ya kitab Allah ayat Taurat tegese Taurat wara adurihim ing dalem burine mburi gegere farik lam ya'lamu tegese ora ngerti lam ya'malu tegese ora ngamalake sapa farik bima kelan perkara fiya kang ing dalem at-Taurat nyatane ma minal imani sang iman bir rasuli kelawan rasul wa ghairi lan liyane rasul kanaum kaya sak temene farikun iku layak lamuna ora padha ngerti sapa farikun ma ing perkara fiya kang ing dalem Taurat min ana sing sak temene Muhammad iku nabiyun nabi hakun kang bener aw anna utawa sak temene Taurat iku kitabullah kitabe Allah. Iki disindir oleh Allah gitu. Kebanyakan orang-orang Yahudi itu yang sudah menerima Taurat, sudah membaca tentang akan hadirnya Nabi akhir zaman yaitu Rasulullah gitu. Mereka itu kebanyakan tidak mengimani, artinya apa? Mengingkari. Dulu jare njaluk engko ana nabi akhir zaman sing akan membawa keselamatan seluruh umat manusia dengan ciri demikian. Begitu turun nabi baru Nabi Muhammad ya, mereka mengingkari seolah-olah mereka itu tidak tahu, seolah-olah mereka tidak pernah membaca Taurat, tidak pernah membaca kitab Taurat yang menjelaskan tentang hadirnya Nabi akhir zaman. Ini karena egoisme itu mau. Jadi orang itu kebanyakan tidak ikut itu bukan karena tidak tahu kebenarannya, tapi karena kalah dengan hawa nafsunya. Ngaji apik
tapi kadang ana wong iku ora gelem melu ngaji. Kira menganggap apa? Walah sing ngaji sapa to? Ngene. Luwih pinter aku. Lah iku bahaya. Wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. Wattaba'u lan padha manut sapa farikun atfu niku atof ala nabadha ing atase lafaz nabadha. Manut maing perkara tacelu kang maca, ai talat kang maca. Sapa syatinu pira-pira setan ala ahdi mulki Sulaiman ing atase zamane Raja Sulaiman. Minas sihri saing sihir. Lu malah menut ikut apa mantra-mantra setan sing diikuti ya pada saat berada zaman Nabi Sulaiman. Wa kana ana apa sihir iku apa ini? Dafanat. Iku dafanat mendem. Wakana telan ono sapa sayatin iku dafanat mendem sapa sayatin hu ing sihir tahta kursi dalam ngisore kursine Nabi Sulaiman. Lama nuzian nalikane dicopot apa mulku kerajaane Sulaiman au kana sono apa sayatin iku apa nang tastariku ngringanke semua syayatin asam ae pendengaran wa tadummu lan ngumpulke sapa syayatin ilai maring sam'a akadziba ing pira-pira kebohongan wa tulki lan nibake sapa syayatin hu ing akadzib hu ing sam'a ilal kahnati maring pira-pira tukang ramal. Ya, jadi info-info ini tentang sihir lah ya. Peristiwa Nabi Sulaiman itu. Jadi ada segolongan setan yang iri ya. Fayudawwinuna nuli bukuke sapa kahinah hu ing asama wa fasalan masyhurke wa fasalan masyhur apa dalika mengkono-mengkono asama wa syalan tegese kuncara apa anal jina satemene jin iku taklamu ngerti sapa jin al ghaiba ing ghaib. Seolah-olah dukun-dukun itu mengetahui tentang perkara gaib padahal itu adalah bisikan dari syaitan. Aja mudah percaya dengan orang-orang yang seolah-olah itu mengetahui barang gaib, informasi langit. Wah, bahasanya macam-macam. Hati-hati. Pakai jubah udeng-udeng kayak wali, tapi ajarannya halusinasi. Ajarannya menghayal. Makanya harus dibarengi dengan syariat. Ya. Dikomparasi, dibandingkan dengan hukum syariat. Bertentangan pora. Bertentangan enggak dengan Al-Quran dan hadis dan kaul ulama ya diterima mentah-mentah menyesatkan kok akhirnya. Wa jamanuli ngumpulke sapa Sulaiman al-kutuba ing pira-pira kitab wa dafalan mendem sapa Sulaiman mengubur ya
ha ing al-kutub, kemudian kitab-kitab tukang sihir, dukun-dukun itu dikumpulkan oleh Nabi Sulaiman, diminta semua rojo dipendem, dikubur, dihilangkan, dimusnahkan ya. Karena itu bisikan dari setan. Lama mata mau nalekani sedo sapa Sulaiman. Dalat mau nuduh ki sapa syatinus biro-biro setan alaiha ing atase al-kutub anna saing menungso. Begitu Nabi Sulaiman meninggal, setan itu membisiki orang-orang lagi untuk membongkar kitab tersebut. Makanya sampai sekarang ono sihir. Lah bagaimana hukumnya mempelajari sihir? Ya karena itu dari setan kok ya. Ya akibat yang ditimbulkan buruk. Ora usah dipelajari. Fastakhraju mongko padha ngetokke sabanas ing al-kutub fawujida mongko ditemu fiha ing dalem al-kutub apa sihru sihir. Qalu nuli ngucap sapa sayatin innama malikukum aing pastene utawi raja sira kabeh iku bihadza lawan ikilah sihir iki iso rajamu fata'lamu nuli fata'lamu ya fata'allamu nuli belajar sepanas ha ing sihir warafadulan padha buang sepanas kutuba ambiyahim biro-biro kitabe nabi-nabine annas lah mereka karena setan itu membisiki inilah kitab rajamu yang dipelajari oleh Nabi Sulaiman, maka orang-orang berbondong-bondong mempelajari kitab sihir. Oh, ini jimat ini ya. Dan membuang kitab-kitab nabi-nabinya. Qala dawu sapa wa ta'ala alimulur sapa Allah. Tabri'atan krana bersihke li Sulaiman maring Sulaiman. Waraddan nolak krana nolak alal Yahudi ing atase wong Yahudi. Fi qalim dalam dawe ing dalam ucapan Yahudi. Ungzuru ningalana sapa sira kabeh ila Muhammadin maring Muhammad. Yadkuru halin nutur to nyebut sapa Muhammad Sulaiman ing Sulaiman bil anbiya ing dalam pira-pira nabi. Wa makana lan hale ora ana sapa Sulaiman illa sakhiron kejaba iku tukang sihir lho. Orang-orang Yahudi ku mengolok-olok Kanjeng Nabi. Lo lihat Muhammad ini menganggap memasukkan Sulaiman menjadi bagian di antara para nabi Allah. Padahal Sulaiman itu adalah rajanya tukang sihir. Ya. Maka Allah membersihkan nama baik Sulaiman ya. Wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru. Wa ma kafar lan ora kafir sapa Sulaiman Nabi Sulaiman. Iki lho, jelas. Nabi Sulaiman nabi bukan tukang sihir. Itu semua adalah ulah setan. Ailam ya'mal tegese ora ngamalki sapa Sulaiman asikhra ing sihir. Lianna krana sak temene sihir iku kufrun kafir. Walakinna ya bitasdid kinna walakinna wa takhfifi walakinna walakin itu jadi tidak tasdid syatina tapi ini setan iku kafaru padha kafir sapa setan itu perbuatan setan ini sihir ini jangan di atas namakan Nabi Sulaiman. Sulaiman adalah nabi orang baik iku kafaru padha kafir sapa setan yu'allimuna hale padha mulang sapa setan anna saing menungso asihra ing sihir. Al jumlah tu jumlah iku halun hal min dhamiri kafaru saing dhamiri lafat kafaru yu'allimuna itu jadi hal ya. Jadi ini orang-orang dulu itu banyak yang salah paham karena ajaran-ajaran yang
rubah-rubah, ajaran yang dipolitisir, dimanfaatkan untuk kepentingan pribadi. Akhirnya orang-orang setelahnya itu menerima ajaran tersebut juga dengan cara yang keliru dan pemahaman yang keliru. Makanya pentingnya belajar itu bersanad dengan guru yang jelas, dengan orang-orang yang jelas gurunya, sanadnya, agar apa? Pemahamannya itu benar, selamat pemahamannya, ya. Itu penting, nggak boleh ngaji sendiri, ngaji dhewean, nggak boleh. Wallahu a'lam bishawab.